Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni Tiprasa lukurokno swkangwi twlangnani bagwi talbidal chubachu khlaikha TTAADC hapang. Srangsalo MDC fund ni rang bai Noabari Kila amchaio 18 BC ni 202 groups rokno bakjakha catering set. Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia kubui tei kwbangma adongrok. ADC no Nogor Panchayat swnamnani bagwi ADC hapang bai mungsa koklam sajikya hwnwi srang salo sit-in demonstration khlaijakmani thaio kok sanani thangwi o kokno sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Kraksal horo Belonia Sukanto Nogor Panchayat amchaio achomsa hor swbai bachsamani bai khamwi thapla chakha Gopal Mojumdar mungwi khoroksa borokni tongthaino. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Belonia Fire Service ni adongrok. Rajakhor Agulini AMC 39 nong ward amchaini corporator Alok Roy kwdwkma sal romwino sakhamya wngjak srang salo bini nogo thangwi malaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sangrong salo Rajakhor Agulini Progna Bhabono SHE Box online portal no twiwi salsani state level training program khaijakha. Asalni pandao manjakha Social Welfare and Social Education Montri Rimpu Roy no khobwi kubun adongrok. Dalbidal jwngjalo klaimani bagwi srang salni simi Uber tei Rapido bike ni sepsa mwthagwi rwkha Rajakhor Agulini Uber biker rok. O salo Heritage Park bwskango Uber biker rok kharmani phunuk Srang salo kaisa pandani bisingtwi Purbo Simna VC amchaio dalbidal bodol yakarwi four family ni 12 voter chomkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, TYF ni adong Aresh Debbarma, TWF ni adongjwk Sibansri Debbarma no khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni Tiprasa lukurokno swkangwi tlangnani bagwi dalbidal chubachu khlaikha TTAADC hapang. Srang salo MDC fund ni rang bai Noabari Kila amchaio 18 VC ni 202 groups rokno bakjakha catering set. Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Tiprasa lukurokno swkangwi tlangnani bagwi TTAADC hapangni luaji chakma bai dalbidal samung bwtang yago naharjagwi tongo. A samung bwtangni bisingtwi beneficiary rokno bakjago dalbidal manwi khwnwi. Abo hai kheno amchaini sikla rokno bakjago dalbidal sports ni manwi khwnwi. Abo hai kheno srang salo TTAADC hapangni MDC fund ni chubachu bai Noabari Kila amchaini 18 VC ni 202 groups no bakjakha manwi khwnwi. Aswk 18 VC ni 202 groups no catering set yapharwi rwkha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. TTAADC haphangni naikolmung bai dalbidal thaio salbrum brum no kaisa kaisa manwi distribution khlaijagwi tongo Tiprasa rokno hamkhraio twlangnani bagwi. Abo hai kheno tini bo Killa Noabari amchaio eba Noabari kamio catering set distribution program khlaijagwi tongo. Abo chwng aro jagao phaiwi sawi mankha, 18 ta VC o 202 ta group no eba organization no manwi bakjaknai. Oro jagao luku phano wngwi mano, hostel phano wngwi mano, hinkhe tei church rok phano wngwi mano. Hinkhe chwng oro jagao phaiwi nuklaikha, oro jagao tongmani hwnkha hwnkhe oko bagma VC bai khopjak 10 ta group o bakjaknai oro jagao. Hinkhe chwng haino hai bwskango thanglainai oro jagao bo obo to hai khwlaiwi no catering set distribute khlaijaknai oro jagao norok nugwi mankha na oro hwnkha khe 18 bola VC o 9 ta group no bakjaknai. Obo to hai khwlaiwi no ADC area ni lukurokno teibo hamsamungo hamkhraio twlangnani bagwi TTAADC haphang salbrumno chaitokjak. Abo khlaijakha MDC CDF fund bai CEM Purna Chandra ni twidulmung bai no. Haino hai chwng nugwi mankha bwskango oroni hwnkha hwnkhe Jalema VC bai khopjak 14 group no bakjaknai or jagao hinkhe. Or jagao kwbangma no boro boro jagao bakjaknai, oro jaga swrai swrai rijak tongo. Haino hai chwng phaidi nailai phinai. Oro jagao hinkhe, oro jagao bakjaknai 12 groups no East Khumpuilwngo. Oro jagao bo norok nugwi mankha na kwbangma no catering set rok achukjak tongo. Abo CM ni yak bai bakjaknai, CM phaimani yagulo. Hinkhe nirok abo hai kheno ayang bo naiwi naidi, iko aro bo tongo. Oro jagao hinkhe Kachigang nine group no bakjaknai. Angkha oro jaga bo nugwi mankha haino hai nine group no bakjaknai. Kwbangma no khe oro jaga tei kaisa haino hai nugwi mankha Thelakung. Oro jagao 13 group no bakjaknai. Abo hai khlaini dal bidal pura kwbangma 202 ta organization eba group no bakjaknai. Oro ni bisingo luku wngwi mano, hostel wngwi mano, church wngwi mano. Obo rokno swrai swrai chwng sai manlainai CM ni khugo. Dai khlaini choya khlaiwi nai tongdi. Chini khorang ang norokni logi o Suparna Jamatia. Phaidi hinkhe chwng bwskangni pandao agok laisiwano, belaino hambai. Abo hai kheno aswkni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha. Hinkhe phaidi chwng tinini distribution program o sir ni khuktwi bwswk bisi hinkhe tei bwswk group rokno distribute khlaijaknai sir ni khuktwi khwnalaiwi, sir kisa sai khwna. Belai khe hambai, nai tongnai joto chini khorangni takhuk tei bukhuk sono. Tini chwng Kila amchaini Parkatal mai kheto o 18 ta ADC village ni 201 ta luku eba kheba group eba kheba church ni omorokno, beneficiary rokno chwng catering ni utensil rwnani bagwi thangwi tongo. Chini Kila amchaini 20 kila bagmani joto lukuno, joto parano oro jaga cover wngkha. Hingkhe borokno chwng tini rwnani phaiching thang tong. Sir, hingkhe tabuk obo hai distribute khaijakmani naharmung khe tma? Naharmung to kaisa no chini community first priority chwng rwo. Oro para o jekono party ni somothok tongmano, Tipra Motha, CPM, Congress, joto party ni somothok tongmano. Individual jodi beneficiary select khaiwi omo hai khe manwi khunwi bakha hingkhe to ar jaga to obviously joto party ni janja party ni favor no rwo. Phiyaba chini Maharaj ni naharmung, boni dagimung bai chwng joto luku chwng community no priority rwna nangnai, party jephano khaithwng, party no chwng priority rwya, community no chwng priority rwnai hwnwi uansugwi no joto kami no chwng select khaikha, aro jaga joto party ni somothok rok no tongo. Sir, tei kaisa swngmung sir, state government fund rohorya hwnwi sawi tongo, hinkhe ADC government bo manya hwnwi sawi tongo, hinkhe aswk fund kom ni bisingo phano bomtwi khlaigwi TTAADC haphang manage khaikha. Belai, belai hambai. Tani hinkhe agi TTAADC ni MDC rok ni kuno MDC fund kwrwi, chalo bo khaijak. MLA rok hinkhe ba boroni MLA fund tongmani bagwi opposition o MLA pass wng phano boroni amchai no borok develop khainani bagwi scope tongo. Phiyaba chini TTAADC o hinkhe agini MDC rok bo hai khe rwjayani bagwi opposition rok tongkha hinkhe to facility maya chwng nugo. Hinkhe hani bang chwng jate joto luku, joto amchai, ADC mane sudu Khumulwng simi ya, joto amchai o ni development wngthwng bono uansugwi no chwng 2023 o MDC fund hwnwi chwng chalok khaikha. Chalok khaiwi chwng omono lagu khaikha. Oro jaga o tabok fund ni kok je jaga o kok phaikha hinkhe chini fund to limited fund. Haiphano chwng decision nakha, chwngno fund kwrwi, fund kwrwi hin chini MDC fund chwng khaya khe to tongmaya. Karon chwng equally joto amchai o develop khainani nango. Bono uansugwi no limited fund ni bisingo chwng tabok MDC fund khaikha. Rajyo budget ni koba 32,000 crore wngkha hinkhe chwngno 2% si rohoro. 860 crore si chwngno approve budget khaio boroni state ni budget o. Chwng propose khaikha 1840 koti taka. Oro jaga administration direction hwnwi chini committed liabilities fund rok tongo. Mane je phano omo prosason cholaini bagwi nangsogo hwnwi chwng namani bo tongo. Boni sara salary, pension omo hai rok. Hinkhe chwng clearly sani muchungo, sibi sibo, jara rega sromik tongnai rok, borok jodi rega tangwi samung mankha hinkhe to borokni bank up to date khai nai mano. Hinkhe rang hakha de haya sai mano. Jodi rajyoni mukhyamantri saheb sawi tongkha hinkhe je ADC no 6600 koti rang rohorkha ba 39% state budget ni rang rohorkha hinkhe borokni account status phunukdi je omo hai credit khaiha ba sanction copy phunukdi. publicly phunuk laima hai se. Ang ani jekunu speech, jekunu statement rok khaikhe ang o kok sao, chini TTAADC, CEO TTAADC ni account tongo, aro jaga chini oro rang haphaimani kwrwi. Borok biyang chini roho bono to siliya, jodi roho hin sai tongkha hinkhe. Proof to sok phaini. Proof to sok phaini. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung, agini jorao je Tipra Motha phaiya kho swkang khe obo tei hai distribution program rok khwda khwlaijak? Age jehetu MDC fund hi si kwrwi ba, omo hai khaimani to kuno proshno kwrwi. Tabok chini MDC simi ya, BJP ni MDC rok bo chwng nugwi tongo, borokni janja elaka o omo hai distribution khai tongmo. Omo to Maharaj uansugwi khaimani bagwi no borok bo tabok khai tongmo. Hai hwnkhe to khaimaya wngkha mo. Belai no hambai sir, chwng bai kwrwng. Hambai. Akhe norok nugwi mankha na sir ni khugo srai srai sawi khwna rwkha tini ni distribution program o. Hingke abo hai kheno norok soya khwlaiwi chini khorang bai kwrwng tongdi. Hambai. Aswk TTAADC haphangni MDC fund ni chubachu bai Noabari amchaini lukurok catering set manmani no twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Abo hai kheno aswk kwbangkuk lukurokno phai manjakmani nukjakha. Nini panda bo beneficiary rok bai kok salainai thaisa thani borok twma twma mankha. Bai, ang kisa yang nahogra di nirok tini CEM bai rojakmani twma twma rojakha kisa sai khwna rwgra di. Karai kainwi, sosmen kainwi, tosri koto kainwi, ata kongnwi, hingke kathi bo kongnwi no, hingke kasla, balti, ata, omo tere, tere namle, tere aswk maha. Belai belai khe khusi wngha. Hingke CEM sir no nwng omo to hai mamani no twiwi twma sawa muchuk? Hambai janogo bono. Tei bwswkno twi dului twi tongwi, tei bwswkni bwskango agok laiwi chwng tonglai mamani bagwi. Age rogo khe omo to hai manwi rok tei bakjak? Waisa khe male maya kho. Khe, ang belai no hambai bai no chwng bai kwrwngmani bagwi. Hambai. Khana rok nugwi mankha na, khoroksa bukhuk sawi khwna rwkha tini ni je distribution panda bo, bo twma twma mankha hwnkhe phaidi chwng haino hai thanglai phinai tei khoroksa ni bo, borok twma twma mankha borokno bo haino hai silai phinai borokni khuktwi. Phaidu yang sini. Yang, yang, kisa. Dada, lamsogo dada chini khorango. Tini ni program je distribute khlaijakmani manwi rok oro jagao nwng twma twma mankha? Emne belai belai khe chini prothomo ang chini TTAADC ni je CEM no hambai ma janogo. Tamani hwnba je chini lukuno manwi khwnwi romani bagwi belai khe hambai. Bo bisi o khobjak? Tini khe Bagmai bisi. Bagmai Khapar kami luku. Bwswk group tong? Chini oro Bagmai Khapar kami dui group tong. Khe, agini haphang tongphuru rogo khe obo to hai manwi rok bo bakjak? Emni to bakjak ya, sothik no sanai, kwbwi no sanai, bakjak, imlokjak. TTAADC tabuk kwtal phaimani bai chwng omo hai tak mankha ta manwi mamani belai khe hambai. Phainai election ni pore nwng bo party rok no haino hai ADC haphango tongba muchuk? Bo to nirbachon phainai aphano chwng thik khainai ta. Belai no hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe norok nugwi mankha na, takhuk khoroksa bomtwi khlaiwi sai khwna rwkha, hwnkhe phaidi chwng haino hai teibo kwrwnglainai beneficiary rok bai borok twma twma mankha, bomtwi manwi rok mankha, aro hwnkhe bwskango agok lainai chwng. Phaidi chwng haino hai tei songsa beneficiary rok bai kok salainai. Dada kisa ayang nahogra di. Tini ni panda, omo panda o nirok je manwi mamani twma twma mankha kisa sai khwnai. Oro ko karai kwnwi, tosmen, ko takari, tharuk rok, kathi rok mankha. Tei balting rok, dal khokchajaknai rok, misti khokchajaknai rok manbai kha. Bo bisi o khobjak? Chwng Bagma to, Bagma bisi. Bwswk group nirok ni oro? Chini oro bwswk group bolte, group kwbangma no, duita group. Hwnkhe, omo mamani bagwi CM sir no nwng kok thaisa thainwi sao de muchuk? Chini CM sir no chwng kaham, kaham hambai janogo, mane mohai rwmani bagwi no. Eto bosor tongwi chwng kunu phano maya, takle bosor manwi phaio. Chwng kaham CM sir no kaham hambai ma rwo, hambai ma janogo. Phainai bisi rogo TTAADC haphango swbano achuk rwna muchuk? Chwng bai chini ko TTAADC chini bubagra no achukna muchung ta. Belai no hambai dada no chwng bai kwrwngmani. Do, do, do. Ang khe phaidi haino hai tei songsa song bai kok sai nailai phinai, ayang digi rogo thangwi. Hingke norok nugui no mankha na tini ni panda TTAADC haphang bai naikoljak Killa Noabari amchaio. Oro jagao kwbangma lukurokno catering ni manwi rok distribute khlaijakha. Oro jagao nugui mankha na kaisa kaisa group rok khatung khajani bisingtwi no o manwi no o catering shed no nahar bai mani. Swrai swrai ni rok chini khorang ni mangpili bo nugui mankha na. Hingke tini saui mano 18 ta bisi tei 18 ta bisini 202 ta group no bakjakha tini catering sets rok. Abo kaisa no naharmung Tiprasa bosongrok hamsamungo thangthung hwnwi. Hingke aboni bagwino salbrum nini bagwi omtwi hai khlaiwi update tubui phainai. Aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Ang norokni logi bo Suparna. Belai no hambai. Killani simi Suparnani logi o mangpili tisanai Probir Debbarmani kokthum chini khorang. ADC no Nogor Panchayat swnamnani bagwi ADC haphang bai mungsa koklam sajakya hwnwi swrang salo sit-in demonstration khlaijakmani thaio kok sana thangwi o kokno sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Aswk kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, ADC no Nogor Panchayat swnamnani bagwi swkangni simi mungsa koklam sajakya tei kaisa notice bo rwjakya. Indian Constituency ni Sixth Schedule tongmani hai khe ADC amchaino non ADC area declare khlainani hwnkhe Parliament o pass khlainani nangnai hwnwi Parliament o right chwngno rwkha. Abo hai kheno teibo sakha, chwng Nogor Panchayat eba BSF camp swnamnani no kebengya. Chini kebengmung hwnkhe oro se ADC no Nogor Panchayat swnamnani no twiwi tamoni bagwi sajakliya hwnwi. O issue no twiwi hasteni montri okrano bo letter rohorjakha, phiyaba tabuk phano rwjakya kho aboni phirokmung. সর্বপ্রথমে নমস্কার জানাই, আপনার মিডিয়ার মাধ্যমে রাজ্যবাসী সকলকে ধন্যবাদ জানাই। বেসিক্যালি রাজ্য সরকার প্রপোজ নগর পঞ্চায়েত যখন ঘোষণা করে, ঘোষণা করার আগে এডিসির সাথে কোনো আলোচনা করেনি এবং কোনো চিঠিপত্রও পাঠায়নি। ভারতের সংবিধান ষষ্ঠ তফসিল আইন অনুযায়ী যে কোনো এডিসি এরিয়া যদি নন এডিসি এরিয়া হিসেবে ডিক্লেয়ার করতে হয়, তাহলে সেটা পার্লামেন্টে পাস করতে হবে। সেটা পার্লামেন্ট আমাদেরকে অধিকার দিয়েছে। আমরা নগর পঞ্চায়েতে বিরোধী না, বিএসএফ ক্যাম্প প্রতিষ্ঠা হোক বা এখানে এস্টাবলিশমেন্ট করুক, সেটা আমাদের আপত্তি না। আপত্তি হচ্ছে আমাদের এডিসি এরিয়া যখন নেওয়া হবে, তখন এডিসির সাথে আলোচনা করার দরকার এবং সাংবিধানিক পথে কিভাবে এডিসি ল্যান্ডকে নন এডিসি ল্যান্ড করা যায়, সেটা বিবেচনা করা দরকার। কিন্তু এডিসি কর্তৃপক্ষের সাথে কোনো আলোচনা না করে হঠাৎ নগর পঞ্চায়েত, প্রপোজ নগর পঞ্চায়েত ডিক্লারেশন করে দিয়েছে, সেটা তো অসাংবিধানিক এবং সংবিধানকে হত্যা করার মতো। আমরা ভারতীয় সংবিধানকে মেনেই যে কোনো কাজ করতে হবে উন্নয়নের জন্য। তো আমরা কোনোদিন সেটা মেনে নেব না। আমাদের এডিসি জমি কোনো প্রকারে 1 ইঞ্চিও ছেড়ে দেব না। স্যার, সেই জন্য আমরা উমাশঙ্কর যে সিটিং ডেমনস্ট্রেশন এখানে বসেছি, তার দাবিকে আমরা সমর্থন করি এবং সমর্থন করব। ভবিষ্যতেও আমরা বৃহত্তর আন্দোলনের পথে যেতে বাধ্য হবে। তো স্যার, আজকে তো আপনাদের ধর্নার তৃতীয় দিন, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন থেকে আপনাদের দাবি সম্পর্কে কোনো ইতিবাচক রেসপন্স এসেছে, পজিটিভ? এখন অবধি আমরা এডিসি কর্তৃপক্ষ থেকে আমরা চিঠি দিয়েছি, জয়েন্ট ভেরিফিকেশনের জন্য চিঠি দিয়েছি। আমি নিজে মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় মানিক সাহাকে আমরা চিঠি দিয়েছি। মুখ্যমন্ত্রীর অফিস থেকে এখন অবধি আমার চিঠি রিপ্লাই পাইনি। তো এখানে সিপাহীজলা ডিএম অফিস থেকেও জয়েন্ট ভেরিফিকেশনের জন্য ক্লিয়ার কোনো নোটিফিকেশন দেওয়া হয়নি। তো সেই জন্য তো আমরা এখন ধর্ণা বসতে হয়েছে। কতদিন চলবে আপনাদের ধর্না? ধর্ণা কতদিন চলবে এখনো নির্দিষ্ট কোনো বলা যাবে না, কারণ কতদিন পরে আমরা কি কোন পথে আন্দোলন যাবে সেটা মাননীয় উমাশঙ্কর দেববর্মা ঠিক করবেন, কারণ উনি এখন উদ্যোগ নিয়েছে যে বিশ্রামগঞ্জ এলাকায়, যেহেতু উনি এই এলাকার প্রতিনিধি, তো উনি নির্দিষ্ট কবে নাগাদ এই আন্দোলনগুলি শেষ করবে উনি নির্দিষ্ট করে বলবে। তো আমরা জাস্ট সাপোর্ট করব এবং সাপোর্ট করছি, কারণ ওনার দাবি আমাদের সকলের দাবি। সকল তিপ্রাসার দাবি। স্যার, এটা কি আপনাদের মানে উমাশঙ্কর দার দাবি নাকি আপনাদের তিপ্রা মথা দলের দাবি? শুধু উমাশঙ্কর দাবি না, সব তিপ্রাসার দাবি। কিন্তু উনি এখানে শুরু করেছে। স্যার, মানে ওনার দাবিকে আপনি এডিসির সিইএম হিসেবে আপনিও সমর্থন করেন? আমি সব সময় যারা এডিসি জমির প্রতিরক্ষার দাবিতে শুরু করবে, তখন আমরা সব সময় থাকব। উমাশঙ্কর হোক বা বিজেপি যে কোনো নেতা হোক, যারা তিপ্রাসা এডিসির জমি রক্ষা করার জন্য যদি আন্দোলন করে, তাহলে আমরা সব সময় তাদের পক্ষে থাকব। Abo hai kheno aswk ADC ni CEM teibo sakha Tipra Motha eba BJP phano wngthung ADC no narwknani bagwi ongkhorkha hwnkhe bono bo support khlainai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Kraksal horo Belonia Sukanto Nagar Panchayat amchaio achomsa hor chwlai bwsamani bai khamwi thapla chakha Gopal Mojumdar mungwi khoroksa borokni tongthai nok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Belonia Fire Service ni adongrok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Kraksal horo Belonia Sukanto Nagar Panchayat amchaini Gopal Mojumdarni tongthai nogo achomsa hor chwlai bwsamani hwnwi. A patimungno nukha hinkhe amchaini lukurok dakti dakti Belonia Fire Service ni adongrokno rohorkha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Belonia Fire Service ni khungsa fire engine. Phiyaba lama hamyani bagwi patimung thaio thangwi sogwi manliya fire service. Aboni bagwi patimungo khamwi thapla chakha khungsa tongthai nokno khobwi joto manwi khwnwi. দাদা, এই যে অগ্নিসংযোগ হয়েছে, এটা কার বাড়িতে হয়েছে? এটা আমার ছোট ভাইয়ের ঘর। ছোট ভাইয়ের নাম কি? গোপাল মজুমদার। কি করেন তাই? রাজমিস্ত্রি কাজ করে। এই যে ঘরটা জ্বলছে, তাইনেরই ঘর? হ্যাঁ। ওনার পরিবারে কে কে আছেন? ওনার পরিবার তিনটা ছেলে আছে, আর ওরা দুজনে। তিন বাচ্চা, স্বামী স্ত্রী? পাঁচজন টোটাল। একমাত্র এই ঘরেই তাদের বসবাস? আর ঘরটা তো পুড়ে গেছে। পুরা ঘর জ্বলে গেছে? হ্যাঁ। এই জল, মানে আগুনটা লাগছে কেমনে? কি দেখছেন? ঘরটা নাকি বন্ধ আছিল? ঘরটা বন্ধ আছিল, সম্ভবত তো কারেন্ট থেকে, কারেন্টের শর্ট সার্কিটের কারণে হয়তো আগুনটা লাগছে বা এমন কিছু। কখনো মানে রাত্রেবেলা থাকবো যে অন্য কোনো কোনো ব্যবস্থা নেই, সব জামা কাপড়? সব কিছু পুড়ে গেছে, কিছু কাগজপত্র? কিছুই নেই। মানে ঘরের আসবাবপত্র? ঘরে কোনো কিছুই নেই, একদম কোনো কিছু নেই, সব কিছু পুড়ে গেছে। সব পুড়ে গেছে। তারা বাড়িতে কেউ আসছিল না? তারা বাড়িতে কেউ আসলো না, এরা ওই আজকে যে কীর্তন চলে, কীর্তনে গেছে তারা সবাই। উৎসবে গেছিল। উৎসবে গেছে। গোপাল মজুমদার কি করে? এই রাজমিস্ত্রি কাজ করে। Patimungno twi lukurokni khakamo short circuit wngmani bagwi se abohai patimung patikhana hwnwi. Abohai tongthai nok khamwi thangma bai nokni nokphangrokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. A horni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phlak. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini AMC 39 nong ward amchaini corporator Alok Roy kwdwkma sal romwino sakhamya wngjak srang salo bini nogo thangwi malaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. একদম ঠিক ধরছো দাদা, একদম, একদম। ডাক্তার না। পেছনে যান। Kwdwkma saldromwi sak hamya wngwi nogo tongwi tongmani Rajakhor Aguli AMC 39 nong ward amchaini corporator Alok Roy. Abai koktwma mankheno srangsalo sak hamya wngjak Alok Roy no nainani thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo borokni nokni bororok bai salaijakha koklam. Paithago hasteni montri okrani chubachu bai phatar hasteo kaham treatment ni bagwi sepsa rwjakmani koktwma. Abo hai khe hasteni montri swkangwi phaiwi chubachu khlaimani no twi nokni bororok belai kheno kha khamlaijakha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Sangrong salo Rajakhor Agulini Progna Bhabono SHE Box online portal no twiwi salsani state level training program khaijakha. Asalni pandao manjakha Social Welfare and Social Education Montri Ingkorino khobwi kubun adongrok. Chati kwthar musungwi asalni state level training program pandano chengsawi rwkha Montri Tingkoroi. Aboni yagulono asalni pandao kok sanani thangwi Montri Tingkoroi sakha, hasteni joto bwrwirok borokni workplace o kuchuk borom bai samung khlaiwi mana twino twino asalo salsani training program khlaijakha hwnwi. Tabukni haste haphang British jorani labour code rok bad khlaiwi kwtal kaibrwi labour code swnamkha hwnwi. মা আমার বাবা, সেই ক্ষেত্রে আমরা ডিপেন্ডেন্ট বলা থাকে। কিন্তু যখন একজন মহিলা যখন কাজ করে, সেই ক্ষেত্রে কাকে বলা হয় ডিপেন্ডেন্ট? মহিলা বলে যে আমার স্বামী, আমার ছেলে, আমার মেয়ে। সেই ক্ষেত্রে কিন্তু তিনি শ্বশুর বা শাশুড়িকে ডিপেন্ডেন্ট বলতে পারেন না, জানেন তো সেটা? বর্তমান শ্রম কোড বলছে না। ওই ভদ্র মহিলা বা ওই বউ যদি ঘরে তিনি বলেন, "আমার পরিবারের ডিপেন্ডেন্ট আমার শ্বশুর শাশুড়ি", সেই অধিকারও তাকে দিতে হবে। অর্থাৎ অনেক কোম্পানিতে, অনেক অর্গানাইজেশনে শ্বশুর শাশুড়ি বা মা বাবা তাদের জন্য বিভিন্ন স্বাস্থ্য, যেমন ধরুন ইএসআই, কোনো employee ESI card করলো, ইএসআই কার্ড করলে কাকে সুবিধা দেওয়া হয়? ইএসআই কার্ড করলে পুরুষ যদি হয়, তাহলে তার মা বাবা এবং তার ছেলে সন্তানরা তার সুবিধাটা পায়। কিন্তু মহিলার ক্ষেত্রে যদি বউ কাজ করে আর তার ইএসআই কার্ড থাকে, তাহলে তিনি তার ছেলে মেয়ে, তার এবং তার হাজবেন্ডের সুবিধাটা পান। এই ক্ষেত্রে শ্বশুর শাশুড়িও পাবে। এগুলো বদলানো হয়েছে, এগুলো নতুন সংজ্ঞা এসছে এই নতুন শ্রম কোডে। এগুলো অনেকগুলো সুবিধা আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে নতুন শ্রম কোডে। আমরা চাই আমাদের মহিলা যারা, তারা যেন সম্মানের সঙ্গে তাদের কর্মক্ষেত্রে তারা কাজটা করতে পারে। এবং এখানে আরেকটা কথা না বললে না হয়, দেখুন, আমরা 70টা ডিপার্টমেন্ট থেকে যারা যারা এসেছি, অনেকেই পুরুষরা এসেছি। এখানে নতুন শ্রম কোড বলছে, আমাদের এই যে সি বক্স বলছি আমরা, বা সেখানে আমাদের যে উইমেন যে আমরা কমিটিটা করছি, এখানে যেন মহিলা প্রতিনিধিত্ব বেশি থাকে, সেখানে মহিলাদেরকে যেন প্রায়োরিটি দেওয়া হয়। কারণ মহিলা প্রায়োরিটি হলে কি হবে, সহকর্মী যিনি কমপ্লেইন করবেন, উনি যখন ওনার সহকর্মী যখন এই দায়িত্বে থাকবে, তাহলে সে তার কমপ্লেইনটা করতে গিয়ে স্বাচ্ছন্দ্য বোধ করবে, অর্থাৎ তিনি সে সহজভাবে তার কথাটা বলতে পারবে। কিন্তু সেই কর্মক্ষেত্রে আজকে পুরুষরা যদি থাকে, সেখানে সেই কমিটির দায়িত্বে যদি পুরুষ থাকে, তাহলে কি হবে, সেখানে সেই মহিলা সেইভাবে কমফোর্টেবলি সেই কথাটা বলতে পারবে না। এর জন্য আমরা যেখানে যেখানে বর্তমান নতুন শ্রম কোড সেটাও বলেছে, বলছে যে সেখানে মহিলাদের প্রতিনিধিত্ব বেশি থাকতে হবে, অর্থাৎ যারা মহিলা কর্মচারীরা আছেন সেই সংখ্যাটা যেন সেখানে বেশি থাকে, তাদের প্রতিনিধিত্ব। এবং আরেকটা নতুন অ্যাড করা হয়েছে, যেটা আগে ছিল না, সেখানে বলা হয়েছে যে কোনো মহিলা ধরুন উনি কমপ্লেইন করলেন, কিন্তু ওনার কমপ্লেইনটা যখন সলভ করা হয়, তখন ওই মহিলাকে ডাকা হয় না বা মহিলার যে অপিনিয়নটা নেওয়া হয় না, নিজের মতো করেই যে কমিটিতে প্রতিনিধিরা থাকলেন তারাই সেটাকে সলভ করেন। নতুন শ্রম কোড বলছে না, ওই মহিলাকে তার অপিনিয়ন এবং তার ভিউটা জানতে হবে, সেও তার অধিকার, তার সে যে কমপ্লেইনটা সেটা বলবে সামনে থেকে, সেটাকে সলভ যখন হবে তখন ওনাকে যেন ডাকা হয়, এটা বলা হয়েছে যে উনি ওনার নিজের উপস্থিতিতে সেটা যেন সলভ করতে পারেন, সেই অধিকার ওনাকে দিতে হবে। এরকম নতুন শ্রম কোডগুলো কিন্তু খুব সুন্দরভাবে মহিলাদেরকে সশক্তিকরণ করার লক্ষ্যে বা মহিলারা যেন আত্মসম্মানের সঙ্গে, স্বাভিমানের সঙ্গে তারা এই কাজটা করতে পারেন। দেখুন, প্রধানমন্ত্রীজি বলেন যে আমাদের আত্মনির্ভর হতে হবে। আত্মনির্ভর কথাটার অর্থ এই নয় শুধু বিল্ডিং স্থাপন করা। আমরা তার যে, কি বলবো, সংজ্ঞাটা এভাবে গুলিয়ে ফেলি। আমরা মনে করি যে শুধু বিল্ডিং, কল কারখানা, ফ্যাক্টরি বা রাস্তাঘাট নির্মাণ করা করলেই বোধহয় আত্মনির্ভরতা আসবে। আত্মনির্ভরতা আসার জন্য আত্মসম্মানও চাই। আত্মসম্মানের সঙ্গে, স্বাভিমানের সঙ্গে যখন মানুষ বাঁচার অধিকার পাবে, মানুষ যখন কর্মস্থলে কাজ করতে পারবে, এটাকেও আত্মনির্ভরতা বলে। অর্থাৎ যে স্বাভিমানের সঙ্গে যেন একটা মানুষ, এই জন্য বলা হয়েছে, দেখুন, প্রত্যেকটা মানুষের ঘর দেওয়া, তার মাথায় ছাদ দেওয়া, তার বাড়িতে শৌচালয় নির্মাণ করা, একটা টয়লেট নির্মাণ করা নয়, তাকে এটা স্বাভিমান, তার পরিবারের আত্মসম্মান তাকে দেওয়া। এর জন্যই আত্মনির্ভরতার কথা শুধু কলকারখানা স্থাপন নয়, আত্মসম্মানের সঙ্গে বাঁচার অধিকার দেওয়া। যে মহিলাটা যে স্থানে কাজ করছে, সে যেন আত্মসম্মানের সঙ্গে কাজটা করতে পারে, তার জন্য এইগুলো উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। Aswk pandao montri Tinku Roy no karwi bo manjakha Women Commission ni Chairperson Jharna Debbarma no kobwi kubun adongrok. Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Dalbidal jwngjalo klaimani bagwi srang salni simi Uber tei Rapido bike ni sepsa mwthagwi rwkha Rajakhor Aguli ni Uber biker rok. O salo Heritage Park bwskango Uber biker rok kharmani phunuklaikha. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, Rajakhor Aguli o smart project lamani samung choliwi tongmani bai lahar lampra jwngjalo klaijak. Abai jorao phano Uber bike server service rwjago. Abo simiya airport o borok naharnani thangkha hwnkhe bo dalbidal jwngjalo klaimani kok susamung tubukha. আমরা সবাই উবেরের বাইক চালক। তো আমরা এটা করে সংসার প্রতিপালন করছি রোজকার দিনে। তো বর্তমান পরিস্থিতি আপনারা জানতে পারছেন যে আগরতলা শহরে স্মার্ট সিটি প্রজেক্টের কাজ চলছে, সমস্ত রাস্তা কাটা, ট্রাফিক জ্যাম। তো আমরা দীর্ঘদিন ধরে কোম্পানিকে বলছি, উবেরকে, যে আমাদের ভাড়াটা একটু ইনক্রিজ করার জন্য, ইনক্রিজ করার জন্য। তারা দিনকে দিন আমাদের ভাড়া বাড়ানো তো দূরের কথা, কম করে দিচ্ছে। কম করার পরে তারা এখন বর্তমানে বিগত 6-7 মাস ধরে একটা নতুন সার্ভিস শুরু করেছে, বাইক সেভার। তো বাইক সেভারের প্রবলেমটা কি হচ্ছে, আমি আপনাদেরকে দেখিয়ে দিচ্ছি। এই দেখুন, আমি আগরতলার এখন হেরিটেজ পার্ক থেকে বুক করেছি এনআইটি কলেজ। এখানে আমি বাইক সেভারের ভাড়া দেখাচ্ছি 122 টাকা, বাইকে ভাড়া আসছে 160 টাকা। ডিফারেন্সটা আপনারা বুঝতে পারছেন, 35 থেকে 40 টাকা ডিফারেন্স। তো একটা বাইক চালক যখন বাইক নিয়ে এনআইটিতে যায়, ওই দিক থেকে কোনো ট্রিপ পায় কিনা সন্দেহ আছে, ওর খালি আসতে হয়। তো কোম্পানি দিনকে দিন এখানে 22 টাকা দেখাচ্ছে, তারপরেও এটা আবার প্রমোশন আছে, গিয়ে পাচ্ছে 110 টাকা, 112 টাকা এরকম। তো দিনকে দিন তারা কম করছে, আমাদের কোনো কথাই শুনছে না। আমরা ওদেরকে বলছি, আমাদের ভাড়াও বাড়াতে লাগবে না, আপনারা শুধু বাইক সেভার সার্ভিসটা বন্ধ করে দিন। তারা কি করছে? তারা বলছে আগরতলাতে তাদের অফিস নেই। আমরা দিন রাত বিভিন্ন জায়গায় যাচ্ছি, যে কোনো একটা সমস্যার সম্মুখীন হলে তাদের কোনো অথরাইজড পার্সনই আগরতলাতে নেই। এত বড় কোম্পানি উবের চলছে, বাট তাদের কোনো রিপ্রেজেন্টেটিভ আগরতলাতে নেই। তো আমাদের সমস্যাগুলো আমরা কাউকে বলতে পারছি না। রাজধানী হোটেলের সামনে একটা অফিস আছে, ওটা নাকি ওদের vendor point, auto joining centre. ওদের কাছে গেলে ওরা বলে, আমরা এটা করতে পারবো না। তো কোনোভাবেই কোনো কিছুর সলিউশন হচ্ছে না। আমরা দিনকে দিন, মানে, আমাদের লসই হচ্ছে। তাই আমরা আজকে সবাই মিলিত হয়ে ডিসিশন নিয়েছি, আমরা আগরতলাতে আজকে থেকে উবেরের বাইক পরিষেবা সম্পূর্ণরূপে অনির্দিষ্টকালের জন্য বন্ধ করে দিচ্ছি। তোমরা সবাই রাজি তো আমার সাথে? সম্পূর্ণরূপে অনির্দিষ্টকালের জন্য পরিষেবা আমরা বন্ধ করে দিচ্ছি। এটাই আমাদের। অথচ কলকাতা বা আমাদের সিমিলার স্টেট গুয়াহাটি পাশাপাশি, ওদের কাছে কিলোমিটার চলছে পার কিলোমিটার 10 টাকা, কলকাতাতে চলছে পার কিলোমিটার 14 টাকা, আমাদের এখানে কিলোমিটার দিচ্ছে 5 টাকা 40 পয়সা। এও আমাদেরকে দেখায় না কত টাকা আমরা পাচ্ছি কিলোমিটারে, ওটা আমাদের থেকে হাইড করে রেখেছে। যেটা আমাদের রেট কার্ডে দেখার অধিকার আছে, আমরা এই অধিকার থেকেও বঞ্চিত। তাই আমরা ডিসিশন নিয়েছি আজকে থেকে অনির্দিষ্টকালের জন্য আগরতলাতে উবেরের মোটো বাইক সার্ভিস, শুধু বাইক, অটো না কিন্তু, আমরা বাইক চালক সবাই, বাইক সার্ভিস অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা বন্ধ করে দিচ্ছি। কতজন রয়েছেন টোটাল আগরতলাতে? আগরতলাতে টোটাল অ্যাক্টিভেট আছে 400, আমার এখানে প্রেজেন্ট আছে আজকে 200 ড্রাইভার। তো আমরা 200 ড্রাইভার মিলে একত্রিত হয়েছি, আমরা সম্পূর্ণরূপে বন্ধ করে দিচ্ছি। কিন্তু আগরতলাতে কোনো কর্তৃপক্ষ নেই না? আগরতলাতে ওদের কোনো কর্তৃপক্ষ নেই। কারণ আমাদের যদি কেউর কোনো সমস্যা হয় রাত্রে বা দিনের বেলা, কেউ নেই যে এই জিনিসটা দেখবে, যে কোনো একটা, যেমন আমাদের এই ড্রাইভাররা যারা এয়ারপোর্টে যাচ্ছে, ওখানেও একটা প্রবলেম হচ্ছে, অটোওয়ালারা দিচ্ছে না। তাছাড়া মানে কাউকে যে আমরা বলবো যে আপনারা এসে আমাদের এই প্রবলেমটা সলভ করুন, কোনো নেই। অনেকের আইডি ব্লক হয়ে যাচ্ছে, কোথাও কার কাছে যাবো আমরা, কোনো সুবিধা নেই। এই জন্য আমরা এই জিনিসটা, তোমরা যেটা বললো আমরা ওইভাবেই নিয়েছি যে আজকে থেকে বন্ধ। অনির্দিষ্টকালের জন্য। Nojakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Purba Simna VC amchaio dalbidal bodol yakarwi four family ni 12 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Biswaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, TYF ni adong Adarsh Debbarma, TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarma no khobwi kubun adongrok. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! TWF long live! TWF long live! Bwskangni ADC chongbari no rwgwi Tipra Mothani luachijakma bai hasteni dalbidal kami amchaio salbrumno kotor chikon bodol swlaimani panda khlaijagwi tongo. Abo hai kheno srangsalo Tipra Mothani luachijakma bai Purbo Simna VC amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi four family ni 12 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Aboni yagulono asalni pandao kok sanani thangwi Montri Brishaketu Debbarma Roman script no twi kok sakha. Chwng bo agi Bangla medium no pori phaio. Kintu tabuk to chwng kebo Bangla medium o porinani muchungya ble chini bwsarokno bebak no English medium o pori rwo. O chini mani kok, Kokborok no chwng Roman script dabi khai tongthani Tripura ni mukhia bo sao kuno din ri manya o bhasha o, obo kha bidesi, ABCD kha bidesi, bo niji se doctor porai phai phuru Ingraji okhor bai swi porai phaio. Bini bwsarok bo Ingraji medium o, o Ingraji bai swi no porai phaio. Nwng jodi no aswk hamjakya khe nini bumung porjonto nwng o Ingraji okhor bai swi tongo. O jaga o chini Tripura o no kwbangma rajniti bodol tongo, CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo, kebo phano keu no kok sarakya, thaisa kok sarakya ble o Roman script ni bagwi. Nwng jodi sot sahos tongkha hwnkhe, nwng kubui kubui no Tiprasa no unnoti no khainani muchungo hwnkhe, jesa rajnitik bodol phan khai tongdi, nwng nini Roman script ni kok no swrai swrai khai nwng sawi manya hwnkhe, agami ADC election o Tiprasa ni bagwi jodi nwng kok thaisa sarakya nini kendro sorkar o rajyo sorkar o hwnkhe, Tiprasa area o habwi vote sanani nini kuno odhikar kwrwi, nwng vote ta sanmani chini para o. Nwng jodi chini Tiprasa rokni kok no, mani kok no, Roman script swinani bagwi nwng dabi khaiya hwnkhe, Tiprasa area o habwi nini vote sanani bo kuno odhikar kwrwi. Abo hai kheno aswk bodol swlaimani pandao kok sakha EM Rabindra Debbarma. Chwng tini o jagao bazar khwnalai tongnani, pailainani, phailainani, phalnainani wngla khamon, komorwi ma thangkhamon. Khaichwak satwi phaite, phaite, phaite. Ang 1980 salni swkang o jagao phaijak. Tini bai prai 50 bosor swkang. Khe tabuk chwng saimana nango, chwng bahai khe mwthangjaknai. Chwngno swkangnani bagwi tini kobor waijajak jatiyo dol, na CPM, na Congress, na BJP, borok o jatiyo dol wngkhai chwngno sokomonani bagwi borok sob somoino sokriyo, kwsrang. Nini manthaino nwng sani ta manthong. Agi Dosro Deb lam chwngno mwthangnai. Bini bukhuk bai sosto topsil ma rinai hini chini khobrekya. Nipen Chakraborty tongmani bagwi. Jara Congress khainai rok thoi rinai, jela porishod riya, Tiprasa bo tongla pro, thoi si rinai, jela porishod rimanglak, Ashok Bottai chiri khok tongo, kintu Tiprasa kun kok sarai. Tini Manik Saha sao, tamo sa nongni odhikar, norokno je norok je porinani norok kamai hamjak, chwng sao Roman script bai, Ingraji okhor bai. Tini joto Tripura rajyoni wanjwi toksa joto porinai bo jaga bisi satro bang. English medium o. Tini English medium o pori tam man, chakri kaham mano, TCS mano, officer mano, porikha bo Ingraji bai mang haro. Boso hi nongno rimaya. Nongni okhor nok si thik khaidi. Are chwng tam bai porinai poriya. Oro tinta commission wngkha. Puila khe Samacharan Tripura ni commission. Aboni pore khai nini Kumud Kunda Chaudhary ni commission. Aboni pore hwnkhe tamne bono tini wngkha oi Pabitra Sarkar ni commission CPM ni amolo no. Ekui boktebo Tiprasa rok Ingraji okhor bai no swina muchungjak bai yo. Kebo to birodhi khailingya, ses porjonto CPM ma saka, Manik Sarkar saka. Ingraji sinai bo sisi tong, Bangla sinai bo sisi tong, bo to bo se to sisi tong, hwnwi mang. Kintu tabuk ei Manik Saha, bo khai ekta kok sao, hi ang rimaya. Nwng sanai sabo. Hai phano ani Tiprasa jara Bikash Debbarma hairok, Rampodo Jamatia hairok. Omo hai khe taibo boni MLA rok tongo. Ekta kok saya, hi, nwng amtwi ta sadi. Jani ja hamjakma bai swi tong thung. Chwng bai chwngno malai rio. Oro chwng jara rajniti khainai. Mongol bai Biswaketu milita manthung, Robindra bai Binod milita manthung, huskani bai huskani nanglai de. Nanglai khe case khlai lai nai. Nanglai khe walai nai. Mane joto tuku chwngno bhagwi tong mano. Joto tuku chwngno sekagwi toni mano. Borok tei chwngno thung tongo. Boni bagwi ADC o rang rohorya. Yang khe sai tongo rang rohorkha. Bwswk rohorkha ani sika 6645 koti. Aswkni pandao Montri Brishaketu Debbarmano karwibo manjakha EM Rabindra Debbarma, TYF ni adong Adarsh Debbarma, TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarmano khobwi kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডের হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়। কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni Tiprasa lukurokno swkangwi twlangnani bagwi talbidal chubachu khlaikha TTAADC hapang. Srangsalo MDC fund ni rang bai Nohabari Kila amchaio 18 BC ni 202 groups rokno bakjakha catering set. Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. ADC no Nogor Panchayat swnamnani bagwi ADC hapang bai mungsa koklam sajagya hwnwi srangsalo sit-in demonstration khlaijakmani thaio kok sanani thangwi o kokno sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Kwraksal horo Belonia Sukanto Nogor Panchayat amchaio achomsa hor chwlai bwsamani bai khamwi thapla chakha Gopal Mojumdar mungwi khoroksa borokni tongthaino. Patimung koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Belonia Fire Service ni adongrok. Rajakhor Agulini AMC 39 nong ward amchaini corporator Alok Roy kwdwkma sal romwino sakhamya wngjak srangsalo bini nogo thangwi malaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Srangrong salo Rajakhor Agulini Progna Bhabono SHE Box online portal no twiwi salsani state level training program khaijakha. Asalni pandao manjakha Social Welfare and Social Education Montri Tinku Roy no khobwi kubun adongrok. Dalbidal jwngjalo klaimani bagwi srang salni simi Uber tei Rapido bike ni sepsa mwthagwi rwkha Rajakhor Agulini Uber biker rok. O salo Heritage Park bwskango Uber biker rok kharmani phunuk. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Purbo Simna VC amchaio dalbidal bodol yakarwi Fourth Family ni 12 voter chomkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, TYF ni adong Adarsh Debbarma, TWF ni adong Sibanpri Debbarma no khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni kwbangma it bata rok mwthakjaknani thangwi tongo, phiyaba haste haphangni bwkhaktwi mungsa saktharmung naharjakya hwnwi srangsalo CITU ni adongrok Labour Department bwskango khadumani phunukkha. এই সংগ্রাম চলছে, চলবে। ইটভাটা শ্রমিক ইউনিয়ন দিচ্ছে ডাক। CITU দিচ্ছে ডাক। গুলিকে যাতে বন্ধ না হয়, তার ব্যবস্থা রাজ্য সরকার নিশ্চিত করতে হবে। ইটভাটাগুলিকে চালু রাখার রাজ্য সরকার ব্যবস্থা গ্রহণ করতে Aswk CITU ni adong Shankar Prasad Dotto sakha, laithani 2018 bisini yagulo Tripura ni it bata mwthakjak tongkha tei tabuk je it bata tongmani aborokbo mwthakjaknani thangwi tongkha hwnwi. এখানে একটি সরকার আছে বলে আমরা কেউ অনুভব করতে পারছি না। এমনিতেই ত্রিপুরায় সরকারি কাজকর্ম প্রায় নেই বললেই চলে, যার জন্যে 2018-র প্রথম অবধি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে ইটভাটার সংখ্যা 350 ছাড়িয়ে গিয়েছিল। বিজেপি সরকার 2018 সালে আসার পর যেহেতু সরকারি স্তরে কাজ প্রায় নেই, উন্নয়নমূলক কাজ স্তব্ধ হয়ে গেছে, তার জন্যে শতাধিক ইটভাটা বন্ধ হয়ে গেছে গত 7-8 বছরে। তার উপর গোদের উপর বিষ ফোঁড়ার মতো যাও কিছু ইটভাটা ধুকে ধুকে চলছে, সেই ইটভাটাগুলো আজকে কয়লার অভাবে একটার পর একটা ভাটা তারা আগুন নিভিয়ে দিচ্ছে। তার অর্থ হচ্ছে সেখানকার শ্রমিকরা কর্মহীন হয়ে পড়বেন। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে এর আগেও কয়লার বিভিন্ন সময়ে সমস্যা দেখা দিয়েছে, কিন্তু কয়লার অভাবে কোনো ইটভাটা 2018 সালের আগে বন্ধ হয়নি। তার কারণ হচ্ছে সেই সময়ে রাজ্য সরকার উদ্যোগ গ্রহণ করে বিভিন্ন সময়ে মেঘালয় থেকে, আসাম থেকে বা বাইরের রাজ্য থেকে কয়লা আনার ক্ষেত্রে যদি কোনো সমস্যা দেখা দিত, সেই সমস্যা সমাধানের ক্ষেত্রে জরুরি ভিত্তিতে রাজ্যের বিগত দিনের বামফ্রন্ট সরকার উদ্যোগ গ্রহণ করত। তার ফলে কোনোদিন ত্রিপুরা রাজ্যে ইটভাটার শ্রমিকরা তারা বেকার হয়ে পড়েননি। কিন্তু আজকে এমনই একটা অপদার্থ সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে আছে, যারা প্রতিদিন বিজ্ঞাপন দেয় কাজ হচ্ছে বলে, সুশাসনের কথা বলে, অন্য আরো অনেক কিছু হচ্ছে বলে, প্রতিদিন তাদের ফ্লেক্স লাগাচ্ছে, প্রতিদিন তাদের ছবি বের করছে জনগণের টাকায়। নিজের ঘরের টাকা দিয়ে করলে আমাদের আপত্তি নেই, কিন্তু জনগণের দেওয়া ট্যাক্সের টাকা তারা সেখানে অপ্রয়োজনে খরচ করছে। আর দুর্নীতি লুটপাটের কথা বলে তো লাভই নেই। ত্রিপুরা রাজ্যে সরকারি খরচ করার জন্য যে টাকা আসছে, তার অর্ধেকের বেশি টাকা লুটপাট হয়ে যাচ্ছে। একেবারে সর্বোচ্চ পর্যায় থেকে সর্বনিম্ন পর্যায়ে অল্প কিছু মানুষ এই দুর্নীতি লুটপাটের সাথে যুক্ত আছে। স্বাভাবিক কারণেই শ্রমিকদের কথা, ইটভাটা শ্রমিকদের দুঃখ কষ্ট লাঘব করবার চিন্তা তাদের মাথায় আসে না। আমরা আজকে শ্রম দপ্তরের সামনে, যাদের দায়িত্ব হচ্ছে শ্রমিকদের রক্ষা করা, তাদের কাছে ডেপুটেশন দিতে এসেছি, তারা যাতে এই বিষয়ে ভূমিকা গ্রহণ করেন, না হলে পর আগামী দিনে ইটভাটা শ্রমিক ইউনিয়ন শুধু নয়, সিআইটিইউর অন্তর্ভুক্ত অন্যান্য সমস্ত ইউনিয়নগুলো যৌথভাবে এই সরকারের শ্রমিক মারা নীতির বিরুদ্ধে ঝাঁপিয়ে পড়বে এবং আমরা আশা করব এই লড়াই আন্দোলনে আগামী দিনে আপনাদের সমর্থন আমরা পাবো, এই কথা বলে। Rwchapkha Ragulani simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Srangsalo Voluntary Health Association of Tripura ni luajimung bai salsani workshop panda khlaijakha Rajakhor Agulini IMA House o. Manjakha West District ni achuphang Biswajit Sil, Child Rights Committee Chairperson Jayanti Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni panda o kok sanani thangwi West District ni achuphang Biswajit Sil sakha, Bal Bibah Mukto Bharat no twiwi hakotor gwnangwi no campaign khlaijagwi tongkha hwnwi. State level workshop করছি, যেটা stake holders orientation. এখানে বিভিন্ন পঞ্চায়েতের রিপ্রেজেন্টেটিভরা আসছেন, বিভিন্ন এনজিও থেকে আসছেন, সামাজিক সংগঠন যারা চাইল্ডের ইস্যু নিয়ে কাজ করেন, তার বিভিন্ন commission, Tripura state commission for child rights, তারপর আমাদের child welfare commission, আবার বিভিন্ন ইউনিভার্সিটি যারা চাইল্ড ইস্যু নিয়ে কাজ করেন, child mental health নিয়ে, সাইকোলজি ডিপার্টমেন্ট, তো সবাইকে নিয়ে একটা ওরিয়েন্টেশন করা হয়েছে। আজকে অলরেডি বাল্যবিবাহ মুক্ত ভারত একটা ক্যাম্পেইন সারা ভারতবর্ষে চলছে 31 মার্চ অবধি। এই সবগুলো মিলিয়ে আমরা চাইছি যে যারা স্টেক হোল্ডার যারা আছেন, বিভিন্ন পঞ্চায়েত থেকে শুরু করে, বিভিন্ন এনজিও থেকে শুরু করে, যারা বাচ্চাদের, ওদের একটা ওরিয়েন্টেশন, ওদের কি অ্যাক্টিভিটি হতে পারে, কি যে কাউন্সেলিং করতে পারে, ওদের যে বাচ্চাগুলি ফ্যামিলির মধ্যে আছে, পঞ্চায়েতের মধ্যে আছে, যারা বিভিন্ন কমিউনিটিতে আছে, ওদের যাতে এই বিভিন্ন সমস্যা না হয়, পড়াশোনা থেকে শুরু করে, বাল্য বিবাহ থেকে শুরু করে, শিশু শ্রম, এই বিষয় নিয়ে বাচ্চা কীভাবে রক্ষা করা যেতে পারে, সবগুলো মিলিয়ে আজকে একটা ওয়ার্কশপ। এটা অর্গানাইজ আমরা করছি ত্রিপুরা volunteer health association, আমাদের সাথে ত্রিপুরা Commission of Protection of Child Rights আমাদের সাথে রয়েছে। আপনার পরিচয়? আমার নাম ডক্টর সুজিত ঘোষ, আমি executive director. Rajakhor Agartalani simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai samung sitra khlainai rok bai waire waino bini tongthai nogo chopropjakha hinwi koksilsamung tubukha Bishalgarh Goniamara amchaini Mamun Mia mungwi khoroksa borok. A patimungno twiwi Bishalgarh Goniamara amchaini Mamun Mia sakha Congress bodol yakarwi BJP bodolni bana romani yagulono abo hai khe damrok murujagwi phaimani hinwi. Abo hai kheno haino hai kwraksal horo bini tongthai nok chopropjakha hinwi sakha. ব্যাপারটা হচ্ছে কি, আমি কংগ্রেস করতাম, তো এই আমি এখন কংগ্রেস করতেছি না, আমি বিজেপিতে যোগদান দিয়ে দিছি প্রায়, সবকিছু কমপ্লিট। তো হে আমারে খালি প্রতিনিয়ত এটার লাগি থ্রেট দিতেছে, আমার আশেপাশে যারা লোক আছে তারারও থ্রেট দিতেছে যে না কংগ্রেস করতাম, কি একটা আধার কার্ড চায় সই দেওয়ানোর লেগে। আমার যে কাছে আমরা মনে করেন 150-200 ভোটার আছে, আমরা নিজেরার ফ্যামিলির, মানে এটিরে সবাইরে কইতেছে ফোন করে করে সন্ধ্যার পরে প্রত্যেকদিন যে এই দিতাম, আধার কার্ড সই করে করে দিতাম। তো আধার কার্ড তে ফাইন্যান্স দিতেছে, আধার কার্ড সই করে দিলে এটিতে আবার কোন মালা টাকা টুকা চাইতে পারে, এই লেগে আমরা দিতেছি না। এটা নিয়ে এসে মনে করেন আমি বিজেপিতে গেছি গা, এই লেগা মানে হে আমার লগে এই ঝামেলা চালাইতেছে, হ্যাঁ, যে বিজেপিতে আমি ডিক্লারটা যাতে না দিই, তারা নিয়ে যাতে ডিক্লারেশনটা না করি। তো আজকে আমার শরীর ভালো নয় দীর্ঘ কিছুদিন ধরে, তো আমি ডাক্তারের কাছে যাইতে, পরশু দিনে আইতে সময় রাস্তার মধ্যে একবার আটকাইছে, আমি যেমনি যেমনি করে এসে ড্রাইভারে বাসায় বসে আনছে। আজকে আমার ঠিক আবার আজকেও মনে হয়েছে আমি হের লগে দুইজন লোকেরে দেখছি, তখন আমার মনে হয়েছে যে আজকেও রাস্তাত অ্যাটাক করতে পারে কিনা। কালকে রাত্রে অনেক ধমকি চমকি করছে, আমি অনেকরে জানাইছি। এবার হের রেকর্ডিংও আছে, সবকিছু আছে, আমি চাইলে দিতে পারবো। এবার আসার সময় কি করছে, আমি আরেকটা গাড়ি দিয়ে আমি, মানে ছোটা একটা লোকাল গাড়ি দিয়ে আমি আইছি, আর আমার ওই গাড়িটা আমি কইছি তুই পেছনে পেছনে আয়। ঠিক বাড়ির সামনে, হের বাড়ির সামনে আওয়ার পরে মারুতি গাড়ি একটা এই সাইডে রাখছে, হের গাড়িটা সবুজ যে সবুজ, হের বাড়ির থেকে এরকম রাস্তা থেকে পাচার করছে, এরপরে এদিক দিয়ে নিয়ে এসে আরেকটা গাড়ি নিয়ে এসে এমনি ঢুকাইছে। তিনটা গাড়িতে ঢুকাই এটারে, পুরান যে মারুতি ভ্যানটা, এটা দিয়ে আমি দেখছি থাম করে একটা মারছে দূরে, আমি রানিং গাড়ি দিয়ে আমি আয় পড়ছি। এরপরে কি হয়েছে না হয়েছে জানি না। পরে একজন লোকে যাইতে কইছে যে গাড়িটা লুঙ্গাত নাকি ফালাই দিছে, বাইঙ্গা টাইঙ্গা। হ্যাঁ, আমার এটার মধ্যে ডাক্তারি প্রেসক্রিপশন, এরপরে ওষুধ, গাড়ির মধ্যে সবকিছু রয়ে গেছে। আর আমি এখান থেকে আইছি পরে জনে গাড়ির মধ্যে নায়া পাইয়া জনে দেখছে আমি গাড়িত নেই, হে ড্রাইভাররে মার দিছে, কইছে বাড়িত গেছে গা। সঙ্গে সঙ্গে তারা দৌড়াইয়া গাড়ি নিয়ে ফট করে আইছে, দাঁড়াইছে। আইসে আমি তো লগে লগে গাড়িতে লামিয়ে দৌড়াইয়া ঢুকে গেছি। ঢুকতে আইসে পেছন থেকে দৌড়াইয়া আইসে আমি ঢুকে গেছি গা পরে, আমি ঢুকে গ্রিল লাগাই লিছি। আর মা, আমি যদি চিল্লান দিছি, মানে বাচ্চা কাচ্চা তো পড়তেছে ঘরের মধ্যে, আর মা আর বউ রান্না করে, তারা আর আইতে পারছে না, তারা দৌড়ে এসে হেন খুব মারছে। হ্যাঁ, আর আমার মেজো মেয়েটা, আরে বড় মেয়েটা, তাইও হেন আছিল রান্না করে তারার লগে, মানে তাই কপালটার মধ্যে ফাইটে গেছে গা। আর এই হেরা ওই রান্নাঘরের থেকে চুলে ধরে একদম হেঁচড়ায় মেচড়ায় ঘর ভাঙ্গা টাঙ্গা একদম যা আছে মানে পুরা। আর কালকে যে আমার যে থ্রেট গুলা দিছে সব আছে আমার কাছে। হ্যাঁ, মানে খালি এই যে টিটু আহমেদ, টিটু আহমেদ, এরপরে জয়নাল, কাকন, এরপরে আছে রিয়াজ মিয়া, এরপরে আজকে সকালেও নাকি আমি ঘুমাই রইছি, দোকানে এসে কইতেছে ওই তার কাছে রাকেশ মিয়া, হেডামদারে দেখতাম, হেডামদার কোথায়? হ্যাঁ, এরকম কইয়া বকাবকি করতেছে। এরপরে আজকে কে কে ভাঙচুর করছে? আজকে বাড়িতে কে আইছে? আজকে বাড়িতে আইছে ওই তো কাকন, এরপরে জয়নাল, এরপরে ওই একটা বাপন করে একটা ছেলে, এরপরে হৃদয়, আরে কি জানি কয়, এটার নামটা ভুলে গেছি আমি। ওই ইত্যাদি, পাঁচ সাতজন আছে, নাম সবগুলো আমি কইতে পারুম। হ্যাঁ, প্রথম পাঁচ সাতজন ঢুকছে, আর লাইটটি তো ভাঙ্গা লাইছে, লাইটটি ভাঙ্গার পরে তো বাইরে আর দেখতে পারতেছি না। আর যে একটা লাইভ করাম বা ভিডিও করাম, দরজা খুলাম, কোনো আর চান্স নাই, জানালা গ্লাস এরকম মানে এরকম ইয়ে ঢুকায় মারছে। আমি লাইভের মধ্যে সব দিছি, আগে লাইভের ভিতরে আমি প্রত্যেক দিন, কালকেও একটা ঘটনা ঘটছে, একটা লুক এসে ওই বাড়ির সামনে চিল্লা পাল্লা করতেছে, হ্যাঁ, বাড়িতাম খালি আমি, হ্যাঁ, হেরে খালি কিছু কই, শুধু মানে প্রত্যেক দিন ফোলাপান গাড়ি বাইক নিয়ে প্রত্যেক দিন আমার বাড়ির সামনে আয়। আর আমরা থানাতে কেস করছি এর নামে আগে, আগেও আমার বউরে বাড়িতে হে মারছে, কেস করছি, কেস করার পরে থানা, মধুপুর থানা করছি, বিশালগড় থানা করছি, তার হচ্ছে বিশালগড় থানা, আমার হচ্ছে মধুপুর থানা। কোনো থানা তার ব্যাপারে কোনো ইন্টারফাই করে না। আমি জানি না কি ত্রিপুরা রাজ্যে কি টিটু আহমেদের মতো এরকম নেতার কি কোনো কেস মামলা বিচার আচার হইব কি হইতো না, আমরা তা জানি না। এখন আমার বাচ্চা কাচ্চা যারা আছে, আপনারা লাইভে দেখছেন সবাই, মানে বাচ্চা কাচ্চা এনে থাকতো না, কান্নাকাটি সবাই এরকম শুরু হয়েছে যে এনে থাকা যেত না, ঠিক আছে? আর টিটু আহমেদের কথা, কংগ্রেস করলে এনে থাকতে পারবা, আর নাইলে গনিয়ামারা ছাড়ো। এই হচ্ছে আমার বক্তব্য। আমি এটা সুষ্ঠু বিচার চাই আপনার কাছে, আপনারা আমার এটা সুষ্ঠু বিচার আমি কিভাবে পামু, এটা আমার ইয়ে করে দেন। Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 21st February salmario hayung gwnangwi mani kokni salno juda khe palainani thangwi tongo. Kokborok tei Hukumu Mission ni saktharmung bai swrangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Doctor Bijoy Debbarma. Aswk joto mani kok sanairokno twiwino Tripura hasteo srai srai Kokborok samani sal hwnwi palaijaknani thangwi tongo hwnwi sakha Doctor Bijoy Debbarma. Tai norokno khabo koi chwng obo policy ni simi yabo yapjak. Hingkai chwng tini oro press conference ringmani kok bothoma wngkha abo je phainai 21st February i salmari International Mother Tongue Day Kokborok bai khai hayung kwrwngwi mani kokni sal. Hingke o salni background wngkha abo Bangladesh liberation mani. O jaga swkang tobo Purbo Pakistan tongo. O jaga jephru Pakistan, Urdu, oro to Purbo Pakistan joto kok sanai to, kok wanjwi sanai Bangla basi, Bangla kok sanai borok. Tei bongni saka jephru nini Urdu phinklai rikha, hingkai uphru obono kebengwi borok choba khlai laikha. Hingkai choba khlaiwi borok kwbangma thwikha. Hingkai o sal 21 February o patimung. Hingke obono obo ulo United Nation ba UNESCO obono Mother Tongue Day hinwi saklaikha. Bisi brum brumno obono palai phailaio. Taklai bo hayung kwrwngwi palaijaknai, India o palaijaknai, chini Tripura hasteo palaijaknai. Hingke obo tamo mani kokni sal. Hingke chwng Kokborok Hukumu Mission uansukha, chwng bono teisa juda khlai palainani. Hingke oboni background tamo? Tamni bagwi chwng juda khlai palainani nang? Tamni hingkai joto saimano je Kokborok kaisa kwcham kuk, kaisa kok. Abo 3000 before Christ, Jisu achuk swkangni simi chini kokni existence, Kokborokni existence tongo, Tibeto-Burman group ni kaisa kok. Jora kaisa obo noyungmani kok tongmani, code language. Obo simiya, lingua franca. Lingua franca mane obono mwtang oboni meaning kokmang wngkha. Kokborok sanairok, tei jeni mani kok Kokborok ya. Hingke chini romdi tini Halam tongo, Mog tongo, Kaipeng, Molsom tongo. Hingke borok tei khukni kok, Chakmarok tongo, bongni kok, bongni mani kok to juda. Hinphano o jora rogo lingua franca mane je joto saimano, romwi mano, salai mano, o lingua kok tongmani wngkha Kokborok. Obo 14th century o chini Bubagra Dharma Manikya ni somoyo Sukleswar Baneswar hinwi kunui bangmano bo nangkha. Ang kisa bara khlai sana kok kono ya. Oboni swkang kisa live mo khe sana muchungo je ei chini Kharchi mwtai. Kharchi mwtai. Abo kwcham mwtai. Abo nini pre-Hindu, Hinduism achaimani swkang simi se abo tongmani. Chini borok rok omono mwtai rilai tonglaio, tabukbo rilai tonglaio. Hingke o Kharchini mwtai ni bumung to Kokborok songkha nang. O somoi kok wanjwi achaimani bosong kha bo. Hardly 1300, 1000, sai, bisi sai san sile kwbang. Hingke oboni swkang se o mwtai ni bumung ba bahai kok wanjwi wngma, joto Kokborok bumung tongma, tong bumung rok. Hingke o Kharchi mwtai ni je ochai okra, obono chontai. Nini borok kusungni kusung, chini Bubagra ni laibuma no borok swilai phailaio, chini swithai bai, o som jora chini swithai bo tongmani. Hingke o 14th century o Sukleswar Baneswar Bamon khnai hwnwi phaioi, Bubagra no brainwash khlaioi, borok no Arjo bongso, Arjo ni simi se borok phailaio, Chandra bongso tamo khlainai hwnwi borok raja no, raja ni brainwash khlaioi, Tamni khe borok, or tamo ma khainai nwng proman khainai khe tamo ma khainai, nini life o no ma philnai bwle. Hingke Kokborokni simi obo borok Sanskrit bai Bangla o philkha. O somoi kwbangma Samriti mwtai, mwtairokni bumungrok, nini Kharchi mwtaini mwtairokni bumungrok joto swlaijak bai kha, chini bubagrani bumungrok swlaijak bai kha. Jeno swlaimai khe obo tongkha, Jujar pha, Hamtor pha, obo tei kwbangma chini bubagrani bumungrok bakhe swlaijak, phiya kwbangno borok je man borok swlailaikha. Hingke o je ophuru simi no Kokborokno bo noi mani simi karingjak kha. Hingke Kokborokni jaga tongkha nini Kokwanjwi tei Sanskrit. Sei osong rajbhasha, osong Kokborok khe rajbhasha tongmani age. Noyungni kok, noyungmani kok tongmani, court language tongmani. Hingke aphuru simi chini Kokborokni hamsamung, chamung, joto kisu, bubagrani ruwai manmung, joto kisu obo kwmakha. Saboni bagwi hinkhe o Bamonpurni bagwi. Ni tabuk obo thakya kho. Tabuk khe teibo kotor khlaiwi, teibo kirima khlai chini Kokborok kwmaruk, kwmaruk. Tini nwng uansuk naidi. Obo tei kaisa kami bumung hai je srai srai chini Kokborok bai chwng yasi belai khe mano. Oro sai sai kami tongo Tripura o. ADC elaka phano hindi, tam hindi, twima, twisa, hapung, hatai, joto bumung swlaijak bai kha. Nini Kormotini bumung, Gumotini bumung tamo tongmani Kormoti. Nini Khowaini bumung Kosomti hinwi chini okra chakra, nini chuchu achu songni khubo chwng khwnalai phailaio. Hingkai joto sakno Howrah, Howrahni bumung to Howrah tongmani bwle, Saidra. Borok phai mano, nok tangwi tong mano, oro ha tang mano. Life o no borok swlai maya. Bumung rok no swlai maya. Abo belai khlai khe chwng obono twi chwng conscious chini hukumu mukumu no twiwi, chini koklam no twiwi, chini maring kok no twiwi chwng conscious ya. Chini bumung rok tabuk ang ei ani bumung Bijoy, tei chini tangphani bumung, Kokborok Commission tangphani bumung kha Binoy. Hingke aro jotono khaklai, jotono bumung Kokwanjwi bai pharjak. Hingke bumung bai se borokni sinimari wngo. Nwng khoroksa Mizo khai bumung rwnai bai Chungthang Chunga. Bumung sai mano bo je khoroksa Mizo. Puija ang sakai, ang ani bumungno sakai, nwng sakai ani bumungno Bijoy hinwi sa do. Bijoy sakai nini nwng wansa de, Tiprasa de, na tamo romwi maya thango. Hingke bumung onek kisu chwng chini bumung rokno chwng Kokborok bai phalai lai liya, chwng poklai kha. Abo khe to tike kisa chwng tehe chini jal jani bwsa bwsano abono kaibo nai. Ei nini je Subraikhung, ei nini ta hin bono Unakoti, soi bumung kha Subraikhung. Obono nini je soi bumung samani, obo bumung kha Chakrakma. Bai chini Kokborokni joto kisu se borok swlai tonglai jagani bumung, ani kamini bumung Marandi, obo to Maharani, nini twisa kwthwi, twisa kwran khai Suknasori, nini Thaiplok twisa, hingke obono khai nini Chalta, Chalta sora rok, Chalta bari rok hai bumung khe joto swlaiwi. Hingke tabuk obo simi ya, oro simi thagwi tongliya. Hani bumung swlaimani, kamini bumung swlaimani, twima twisani bumung swlaimani, oro simi thagwi tongliya. Tabuk khai chini Kokborok se twrwk twrwk khlai kok buini kok habwi tongkha. Chwng tini srai srai khe Kokborok salai maya. Chwng kok salai khai at least 30 to 40% kok wanjwi tamo 40 se kwbang no. Hingke bwswk chini kerong ni becho tongnai rok, kerong kurung ni bising rajniti tongnai rok, politics tongnai rok, borok nwng khai bwkhari khnai di, borok jehetu kok narwgo, bwkhari khnai di. Kaibwswk kok wanjwi borok thepa tei kaibwswk borok bwkha chini srai srai Kokborok kok thepa, elo 50 to 60% borok kok wanjwi thepa. Hingke obo twi khaino, jemon chini tabuk naido, belai khai chini, bahai khai chini Kokborok kwmai tong. Tabuk kaka, mama hinmani rok, obo khe chini Kokborok ya. Soi soi Kokborok ya. Kwmai tongkha. Nanu, nanu, nanu hinmani, dabura, achu, chuchu, sai sai kok. Obo joto twrwk twrwk khai chini swlai tongo. Hingke obo simi ya. Kok wanjwi no yang yang khlaiwi chwng Kokborok tam khlai chalok, gothok, chalok driving khlaimani, abono chalok, chalai, chalano chwng chalok wngkha, gothoni simi gothok wngkha, pakok, ni kok phirok ni sale, kok phirok, kok kiphil rimani, kwrwi bai chini Kokborok, chwng Kokborok, chwng salaiya. Hingke tei chwng naidi, tabuk, kakai, muhan, puhan, tohan, kakai hin tongo, han, muihan, chwng sasalai ta mangso, mangso. Hingke obo twi khlai tini tuluk tulkhai chini Kokborokni je soi sinimari rok, obo kwmai tongo, tongo. Kwmai tongo. Tini 30, 40%, after 10 years, obo 50%, 60%, 70% Kokborok kwmai thangnai bwle. Hingke chini kwbangma North East o nung naidi. Ei, nini Mech Kachari, Mech Kachari, Sonla Kachari, abo tei kwbangma, borokni koklam, Rajbongsi rokni kokrok, Chutia rokni kokrok kwmai tongo. Hingke chwngbo obo twi chwng tangphai chini bo kwmanai. Ei, chwng, aboni bagwino chini Kokborogo chini rang kokthaini biyal kwrwi, rangchak chini biyal kwrwi, chwng million lekhe mano, chwng sani thambrwi ba cha, chu chiki cha, chwng sa salai, cha chuku chi, chwng sa salai liya. Chwng ek, dui, tin hinwi. Omo belai chini tongo, joto kwrwi khe kaisa kok chwng soroknani. Khe tongkhe ta chwng soroknani. Hingke obono chwng Kokborok Hukumu Mission ni simi chwng mane obono je chwng chini borokni thani, chini dophani thani. Abo Tripura haste phano wngthung, nini Bangla hani borok phano wngthung, chini Mizoram tongnai tongo, Assam tongnai tongo, joto thani chwng kaisa buchino je Kokborokno chwng srai srai khe thaya sapnani jora sokphaikha. Chwng tini obono chwng 21st salsa chini borokno muitu khlai nwng sak charwi naidi kisa je Kokborok chwng srai srai sawi da man. Nwng salsa sakhai nwng nini bwkha kaisa poito soknai, "Ang Kokborok sai mano." Hwnkhe abo nini logi wngnai. Hwnkhe obono chwng Kokborok Commission no takhai simi oi je 21st February no je mani hayungni mani kok je tabuk palijak tongmani obono chwng khe chini tam khlai, chini rai khlai chwng obono srai srai Kokborok samani salnai palan takhai simi chwng chenai khe tini obono chwng painai chwng tei tini camping chwng chenglaikha. Hingke tini obo bagwi kaisa o camping ni kaisa part wngkha tini chwng press conference khlailaimani chini lukurok thani chwng o kok bo narwkna nango. Hingke ang tabuk ani koinai ebo chini tangphang borok gwnang Binoy Debbarma, bono kisa kok narwkna nango. Jotono hambai, sawi tongphaikha chini KASCO mission ni. Hingke o salo specifically chwng srai srai Kokborok sama sal hinwi abono chonglaimani. Obo hai chini hukumu mission ni tei dal ba dal dok chini tongo program. Aro bisingo hukumu mission ni achaima sal, hingke chini je adong rok samung tang thangnai, hingke borok no muitu khlai bo chwng kaisa koklam panda bo khainai, hingke mamita kaisa chini obo bo kwmai tongkha, abo mamita sal kaisa chongjak tongo, o salno chwng romwi, hingke omtwi khlai chini swkango tei kaisa tongo, abo khe kok rwbaini panda, abo khe hapingo swrapsa hinwi bisi brum brum 23 tarik January o khaio. Oro bisingo obo hingke srai srai Kokborok salaima sal. Tongwi no chwng tabuk jotono Kokborok kokthai rok biyal wngjak laio. Baksa khe manya wngo, kwtal tongmung chamung bai chini kokthai rok joto bedai phano kisa Kokborok sala thangkha khe srai srai khe sai manlai tongo. Bo samung chwng 1993 hukumu mission achaiwi takle 33 years samung tang tongo chwng. Hingke obo hukumu mission no puila chwng kokthai thumwi, kokthai kwrwi hingke Kokborok terminology swnamwi, hingke tabuk sa jora chwng je Kokborok, kokrwbai tei Kokborok ni je kokmang rok oborok twi samung tang phaio. Hingke obono hingke chwng tabuk norok media house ni jotoni bisingtwi khe chwng obono pisanani bagwi media house rok bo chwng kwbangma tongo, kokthai kaham kaham swilai tonglaio, report khai phuru. Hingke kisa kisa kokthai bo tongo je kokthai rok je swinai rok phatsa maya rok bo. Ah jaga chini hukumu mission chubanai chwng kisa uansukjak tongo. Media house rok bo kaisa salsa rok discussion koklam salaiwi o kokthai tongo, hingke je swinai rok maya rok wngwi tongo. Chwng mantwi no kwbangma kokthai chini kwrwi wngo. Hingke o srai srai Kokborok salaima sal, chwng salsa chongwi naharma International Mother Tongue Day, 21 February o. Obo logi logi tabuk o jotto beremano chini Kokborok srai srai khe sanani, abo chwng joto bwkha twi no awai khainani, joto bising conscious khainani, bo manwi rok. Hingke tei kaisa chikon khe manwi wngkha, 1993 o achai 94 no chwng puja Kokborok mung kwrwi wnglaimani. Chini bwsano chwng pharkha Kokborok bai. Chini mung khe chini buma bai pharkha wng thangkha. Abo to chini to kasko sai phaikha. Chwng bui bai kolopjagwi chini kokrokno chwng aswk confident kwrwi wng thangma bagwi buini kok bai se khwnathokjagwi wnglaikha. Tei chwng bijap bo kaisa karikha, Kokborok mung pharjak di hwnkhe rwkha. Hwnkhe bijap chikon khe tongo, rwksasa. O jaga kwbangma kokthai tongo. Hwnkhe o kokthaino o bijap karimani ebono chwng tabuk nugwi English medium wngthung, Bangla medium wngthung, kamio phano wngthung, kwbangma borok Kokborok mung pharlaio. Teibo khwnathokmani wngkha, chwng je kokthai rok rima karwi bo teibo gothok rio chini borok rok belai kok kwrwng rok le. Hwnkhe urun thaisa, urun thaisa theba se khwnathok khe kokthai bai chini cherai rok mung phar tongkha, bo samungno chwng tangwi tongo. Obo kisa swkangwi thangni bagwi o srai srai Kokborok sama sal, 21st February chwng chongmani. Hwnkhe ang Bo jaga o panda wngkha? O panda khe chwng tabuk o jaga no chwng khaina nai tongo. O jaga. O, chini Doctor Bijoy Nagar no. Hwnkhe chini target tongmani joto college, university rogo competition hai khe, hwnkhe taklai khe chwng chikon se khe chengranai, hwnkhe samung kwlwksajak phano chwng kisa samung kaham hwnwi kha kamani ba, chwng bono kwlwksa khe chengwi ulo khe competition kwbangma level o plan khlaina hwnwi chwng ma chengkha. Norok tini press meet ni bisingtwi buino phaidi da hinwi sanai na, o salo sochol Kokborok salai di, obo da sanai. Ya, abo khai, oro khai chini je naharmung khai hoise. Tanglai chini chungte chenglaikha, 2026. Hingkai chini chung buchuma khai, i je tei je camping ba panda. All over Tripura o joto rungnogo, chini ADC amchai rogo. Even joto nini political party, thungrung bodol, oro palai thung, joto organization no palai thung, jani jani tam se khlai. Hingke chwng khai chwng taklai chikon se khlai oro chwng palai lainai. Hingke chini kok hingke thung pa Tripura no, bebak Tripura ni chini Kokborok sanai rok, o dino salsa buini kok thepai, Hindi phano wngthung, English phano wngthung, kok wanjwi phano wngthung, thepai yawi srai srai chini Kokborok bai kok salai di, o Kokborok tongnai rok thani. Hingke obo khali chini Kokborok hukumu mission ya, pura chini Tiprasa dophani kaisa samung kotor. Tani hingke chini Kokborok no chwng je khlai hai wngsaka chwng mwthangwi ma tongnai. Hingke kirimung obo se je kaisa kuchuk kajak kok, teisa tola kwlaijak kok. Gana gani tongkhai, o tahi bono kok kwrwi deba. Moka no ta monok latia a. Akhe deba latia no ta monok ajban monogo. Ajban ta monok buala monogo. Hingkai chwng jati monok jani wngnani. Chwng i hayung saka o tei kun kok haino, Mugli kok hai, Bangla kok hai, Hindi hai, tei hai, chwng thangwi tongnani muchung tongo, naithogwi, mwchangwi, tamo tamo chwng. Hingke oboni bagwi khe haino muchung haino wngya ble. Chini samung bising chwng ma phunuknai ble. Hingke chini thani se. Nini kok thangwi tong khe thangwi lam kainwi bai. Kaisa wngkha nini bukhukni bisingtwi, nini khukni bisingtwi, tei kaisa khe nini swikokni bisingtwi, swimani bisingtwi. Hingke kok khai kaham obo se kaisa tamo, chini je juda juda je Kokborok, kok rwbai bodol tongo, tamo Kokborok hukumu mission tongo, Sahitya Sabha wngkha, tamo kwbangma kwtal kwtal phai tongo, joto le kaisa ni, jotono sano je Kokborokno, bakhai chwng saka tisai man, teibo kaham khai tisai man, teibo phuarwi tisai man. Tei tabuk teibo nini technology phaikha, AI phaikha, tam phaikha, oborokno samung khe chwng teibo Kokborokno bakhai teibo preserve khai manani, research khai manani, oborok chwng uansuk tonglai kha. Hingke obo simi ya, chwng teibo salsa to chini tang phano saka je chwng kaisa workshop khlaijaknai. Media rok bai ta, ang chwng bahai khlai, tamo tongdi, just ang kaisa mungno, jehetu chwng to kaisa tabuk, chwng to kaisa dopha khana kha ble na, dopha khana ya, khai daba. Nwng ta suppose nwng tini tang thangkha, Delhi thangkha, nwng borsi nwng sabo hwn sungkai, Nagaland ni sana ang Naga, Mizoram sana nwng Mizo, ni West Bengal kha ang Bangali ni sanai, Mugli kha Manipuri sanai, nwng le tamo sanai. Chwng Debbarma hwnkhe chini ha kwrwi, chini life ma kwrwi. Ang Jamatia hinwi sakhe chini ha kwrwi, la kwrwi. Nwng Kaipeng saibo, chwng kaisa, chwng age chini utoni Tipra hinwi chwng salai, sinijak phaimani. Chwng Tipra hinwi Tripura ni hani bubagra wngya, laibuma ni bubagra wngya. Hinkhe chwng tamo nukbai jaku chwng, abo tamo ang just sanai ma sando. Hingke media, hingke jokhon ang baksa nugo, hingke chwng salai, o ko chini Bru dopha rok, o Koloi rok, o Jamatia, chwng hodani bumung salai. Hingke chwng samai khe, chwng oro chini hodani bumung sai khe chwng dophani bumung se ma sanai. Hingke borok jotono chwng Tiprasa rok bo, Debbarma wngthung, Jamatia wngthung, Kaipeng wngthung, Molsom wngthung, Koloi wngthung, Reang wngthung, Tripura wngthung, borok joto kaisa ni, abo khe tamo Tiprasa. Tipra dophani borok. Hingke jate chwng bo bwtwi sai khuya na ta, o Jamatia rok, hingke norokni bisingtwi norok teibo powerful, media tabuk belai belai khe powerful, belai khe phan gwnang. Hingke o media norok se teibo chini sai teibo samung kotor nok khaimani karon khe norok khe grassroot level o. Hingke norok jokhon bang khui borok thang soyo norokni khorang. Hingke o thang chwng kisa norok bai salsa workshop khlai koi salai. Rajakhor Agartala ni simi Amit ni kokthum chini khorang. Srangsalo 13 Pratapgarh mondolni Luaji Chakma bai salnwini milon utsob chengjakha. Chati kwthar musungwi asalni pandano chengsawi rwkha MP Rajiv Bhattacharjee. Asalni pandao MP Rajiv Bhattacharjee no karwibo manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das, jotono khobwi tei kubun adongrok. আজকে 13 প্রতাপগড় মণ্ডলের উদ্যোগে আমাদের একটি মিলন মেলার আয়োজন করা হয়েছে। তো এখানে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের mayor, deputy mayor থেকে শুরু করে সভাধিপতি, আমাদের অনেক নেতৃত্ব, জেলার নেতৃত্ব এখানে উপস্থিত রয়েছেন। মূলত লক্ষ্য হচ্ছে যে আমরা রাজনীতি আমরা করি, কিন্তু আমাদের মূল লক্ষ্য যেটা, সেটা হলো সমাজকে পরিবর্তন করা। এই সমাজকে পরিবর্তন করার জন্য আমাদের নেতৃত্ব, আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বলুন আর আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলুন, এই ডাবল ইঞ্জিনের সরকারের মূল লক্ষ্য হলো যে সমাজকে পরিবর্তন করা। তো সেই সমাজ পরিবর্তনের আহ্বানে সাড়া দিয়ে আমাদের যে এসএইচজি গ্রুপ, আমাদের যারা মহিলা, আত্মনির্ভর মহিলা আমরা বলছি, তো তাদের উৎপাদিত সামগ্রী যাতে মানুষের কাছে প্রচার প্রসার করা হয়, তারও ব্যবস্থা আমাদের পার্টির তরফ থেকে করা হয়। আমি ধন্যবাদ জানাই আমার 13 প্রতাপগড় মণ্ডলের সভানেত্রী, উনিও একজন মহিলা। এই প্রতাপগড় এলাকার মহিলাদের আত্মনির্ভর করার ক্ষেত্রে এসএইচজি গ্রুপের দ্বারা তৈরি যে প্রোডাক্ট, সেগুলি প্রদর্শনী লাগানো, বিক্রি করা এবং সেগুলি যাতে মার্কেট, মানে বাজারজাত করতে পারে, তার ব্যবস্থা করা। তো এটা আমাদের সংগঠনের তরফ থেকে করা হয়েছে। এবং আগামী দিন এরকম শুধু এটা না, আমরা দেখেছি যে আগরতলা পুর নিগমও, কিছুদিন আগে আপনারা দেখেছেন যে আগরতলার যে স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে ওনারা 5 দিন ব্যাপী যে vocal for local, অর্থাৎ আমাদের যে মন্ত্র, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে মন্ত্র যে vocal for local, সেটাকে প্রাধান্য দিয়ে স্বদেশি মেলার সেখানে আয়োজন করা হয়েছে। তো এরকম প্রত্যেকটা জায়গায় আমরা আমাদের যারা স্বদেশি, যারা আমাদের self help group এবং আমাদের যারা রাজ্যের তৈরি জিনিস যাতে সমস্ত জায়গায় প্রচার প্রসার করতে পারে, এইরকম মেলার আয়োজন করে থাকে। কতদিন চলবে এই মেলা? এটা মূলত 2 দিনের জন্য এখানে করা হয়েছে। তো 2018 না, দেখুন, আগে তো সংকীর্ণ রাজনীতি করা হতো। আগের যে মানে যারা শাসন ক্ষমতায় ছিলেন, তারা বলতো যে ত্রিপুরা রাজ্যে স্বর্ণযুগ চলছে। অ্যাকচুয়ালি স্বর্ণযুগ কাকে বলে, ডেফিনেশনটা কি, এখন পর্যন্ত এটার ব্যাখ্যা খুঁজে পাইনি। 18-র পর থেকে আমাদের সরকার এসছে, এই 18-র পর থেকে আমাদের সরকার, আমাদের মুখ্যমন্ত্রীরা গিয়ে যে হয়তো সোনার খনি পেয়ে যাবেন, কিন্তু উল্টা গিয়ে দেখলেন 13,000 কোটি টাকা ঋণের বোঝা চাপিয়ে গেছে এবং একটা অস্থির বাতাবরণ এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিদ্যমান ছিল। সেটাকে উত্তরণ করে আমাদের যেটা সবচেয়ে প্রায়োরিটি, আমাদের সরকার যেটা প্রায়োরিটি দিচ্ছে, সেটা হলো আমাদের এই law and order, আইন শৃঙ্খলা। এবং এই আইন শৃঙ্খলার ডেভেলপমেন্ট হওয়াতে, আইন শৃঙ্খলা সঠিক থাকার ফলেই আজকে বিভিন্ন জায়গায় মেলা সংগঠিত হচ্ছে, বিভিন্ন পূজা অর্চনা, সনাতন ধর্মের পূজা অর্চনা। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে গণেশ পূজা কয়টা জায়গাতে হতো? আজকে রাজ্যের আনাচে কানাচে সমস্ত জায়গায় গণেশ পূজা সংগঠিত হচ্ছে। আজকে দুর্গা পূজাকে সামনে রেখে, দুর্গা পূজা তো হয়ই, তার পাশাপাশি আমাদের আগরতলা পুর নিগম থেকে কার্নিভালের মাধ্যমে মানুষকে আরো মনোরঞ্জন করার প্রয়াস সেখানে করা হয়। অর্থাৎ আমাদের এই law and order situation, মানে ল অ্যান্ড অর্ডারটাকে নিয়ন্ত্রণ আমাদের সরকার করেছে। তার জন্য এরকম মেলা, এরকম আমরা পূজা অর্চনা, মানে অর্থাৎ মানুষের মধ্যে যে আনন্দ যে দেওয়া, উপভোগ করা, সেটাই আমাদের মূল লক্ষ্য। আর সেই লক্ষ্যমাত্রা রেখে আমাদের সরকার কাজ করছে। Rajak Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Srangsalo Tipra Mothani luajijakma bai Uttar Maharanipur Community Hall nogo khlaijakha Yarn and Goods Distribution Program. A pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha khutung. Asalni panda manjakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 27 Kalyanpur Brahmanagar block ni achukphang Gaurav Debbarma, 29 Kalyanpur Krishnapur block achukphang Milindra Debbarma, TWF South District ni achukphang Swapna T Reang, Gumoti District ni Vice President Adi Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo no asalni pandao kok sanani thangwi TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma sakha. Tini actually obo wngkha FCD Uttor Maharanipur, o jaga tini Maharajani hamjakmani mari wngwi, o jaga ni bwrwi rokno chwng tini khwtwng baknani, bo chwng bisi chai tongmani bai. Bisi chairman, tini dak kodo, tini chai tongmani bai chwng kwbang khailaijak. Ani logi tongo tini takhuk Mahendra, ani mwnai Borok, Naisa, Ati, Sopnati, o jaga ni dak kodo, Gorden, amo joto local leader rok tongpaio. Chwng tini Maharajani kok bo pirlaikha, Tipra Mothani party ni kok bo pirlaikha, bono khwtwng bo rwkha, o jagani bukhuk song, khwtwng manwi belai kheno khusi, tei borok obono kok sakha, 2 lakh sak jora twi borok bubagra bai no tongnai. O commitment chwng tini khwnawi, tei je party khainai wngwi, chwng bo tini belai kheno bwkha tongthokjak. Aswk abo hai kheno khutung bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Khowai simi Biplabni kokthum chini khorang. Srangsalo TWF ni luajijakma bai East Lokhipur amchaio khlaijakha kaisa distribution panda. A pandani bisingtwi nukhung khungsani khorok bwrwi voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino amchaini lukurokno bakjakha khutung, abo hai khe khutung manmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Asalni pandao manjakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 27 Kalyanpur Promondragar block ni achukphang Gaurav Debbarma, 29 Kalyanpur Krishnapur block achukphang Malindra Debbarma, TWF South District ni achukphang Swapnadi Reang, Gumoti District ni Vice President Ati Jamatia no khobwi kubun adongrok. Tini 11 Maharanipur Teliamura constituency ni bisingo kwlainai Purbo Lokhipur VC ni 5 number ward, 5 number ni sakha, 5 number ward ni o jaga tini khwtwng baklaimani panda. O panda o chini ani baikoto Sobita Debbarma, Suchitra Debbarma bai bini nukhungni bororok tini chini Tipra Mothani Maharajano hamjagwi borok tini chini nukhungo happaikha. Chwng borokno khabai khubai lamsogwi naharo. Phiyachak chwng bongni logi tongnai, entire Tiprasa logi tongnai, entire i Purbo Lokhipur VC ni je kunu borok chini Tipra Mothani wngwi tongnai, Tiprasa wngwi tongnai, Tiprasa mane Tipra Motha, ar to tei kunu sondeho kwrwi. Oboni logi chwng tongnai, chwng bo haino borokno commitment rwo, borok bo chwng bai tongnai, hwnkhe hapaimani bagwi belai kheno hambai, tei bubagrano bo belai kheno hambai. Tini jaga tongo chini takhuk Gaurav Debbarma, belai kheno active Tipra Mothani leader, takhuk Mohendra Debbarma, Tipra Mothani leader, bukhuk Ati, TWF ni netri, tei ani bukhuk Swapnati, bukhuk Naisa, jotono TWF ni netri wngwi chwng oro phai sokpailaikha. Chwng borokno bo haino ano chwng pal khlai phaimamani bagwi belai kheno hambai yapharo. Chini bai Suchitra ni nokni char jona voter, hwnkhe bo ek family, char jona dokhon bai nini nogo vote do. Teisa se bangna, char jona. Char voter, char voter phai. Khowai simi Biplabni kokthum chini khorang. Khowai Information and Culture Department ni luajijakma bai Khowai ni thwi thangjak khoroknwi koktwma thumnaini nokni bororokno rwjakha family bata. Srangsalo abo hai hwnwi no sakha Khowai Information and Culture Department ni officer Dilip Debbarma. Aswk family bata bahai khe rwjaknai abono twiwi sawi khna rwkha Khowai Information and Culture Department ni officer Dilip Debbarma. Abai koktwma mankhe no Khowai hangkorni koktwma thum bedekni adongrok Information and Culture Department tei hasra haphangno hambai yapharmani koktwma. Media হাউসের সবাই বয়স্ক, প্রবীণ এবং নতুন সবাইকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমরা প্রতি 6 মাস বা 4 মাস যখনই আমরা সুযোগ পাই, আমরা এই বছরের এই আজকে সবাই মিলিত হলাম। আমাদের রূপক আচার্য, information culture officer, উনিও জয়েন করেছেন। তো ওনাদের সঙ্গে একটা কার্টসি সৌজন্যমূলক পরিচিতির জন্য আমরা আজকে ডেকেছিলাম। পাশাপাশি আমাদের যেহেতু পরিপূরক সাংবাদিকের সঙ্গে আমাদের দপ্তরের, তাতে আমাদের নিউজ করার ক্ষেত্রে, ডেভেলপমেন্ট নিউজের ক্ষেত্রে আমরা কিভাবে আরও বিভিন্ন সমস্যাগুলি মানুষের কাছে আমরা তুলে ধরতে পারি, সম্প্রচার করতে পারি সত্যনিষ্ঠ সংবাদগুলি, এটি নিয়ে আমাদের মূলত আজকের আলোচনা হয়েছিল। এবং আগামী দিনে আমরা আরও কিভাবে আরও প্রসারিত করা যায়, এটা আমাদের উদ্যোগ থাকবে। এর মধ্যে আমাদের সুখবর হয়েছে, আমাদের এখানে দুইজন সাংবাদিক এই ডিস্ট্রিক্টের, একজন হচ্ছে কণিকা চক্রবর্তী তেলিয়ামুড়া, আরেকজন হচ্ছে সঙ্গীতা ভট্টাচার্য। ওনাদের family pension sanction হয়েছে। এই মাস থেকে ওরা 5000 করে পাবে, ওনাদের হাজব্যান্ড মারা যাওয়ার কারণে। তো একটা মিনিমাম হলেও আমরা চেষ্টা করেছি যাতে তাদের ফ্যামিলিকে কিছু সাহায্য করার জন্য। এই হিসেবেই এই মাস থেকে ওরা 5000 করে সাংবাদিক ভাতা পাবে, ফ্যামিলি পেনশন। তো এছাড়া আমাদের সামনে প্রোগ্রাম আছে ভাষা দিবস, মাতৃভাষা দিবস। মাতৃভাষা তো মায়ের দুগ্ধের মতন সকলেরই ভাষা। এই ভাষাকে আমরা কিভাবে সুন্দরভাবে প্রোগ্রাম করতে পারি এই সীমিত পয়সার মধ্যে, এটা নিয়ে আমরা আলোচনা হয়েছে, যাতে করে সাংবাদিক এবং স্কুল এডুকেশন হোক বা যারা কবি সাহিত্যিক সবাই মিলিত হয়ে যাতে আমরা এই ডিস্ট্রিক্টে সুন্দর একটা প্রোগ্রাম করতে পারি মাতৃভাষাকে স্মরণ রেখে, এটা নিয়ে আমরা আলোচনা করেছি। এবং আপনাদের কি সমস্যা ওটা আমরা শুনেছি, আমরাও চেষ্টা করব আমাদের পক্ষ থেকে যতটুকু সম্ভব, যাতে আপনাদের ভবিষ্যতের কিছু একটা আমরা করে যেতে পারি কিনা, আমরা ওটা আমাদের চেষ্টা থাকবে। আপনারাও আপনাদের যা যা সমস্যাগুলি আপনারাও যদি আপনাদের হাউস এবং যদি প্রয়োজনে আপনারা দপ্তরেও চিঠি দেন, তাহলে আমরা এই বিষয়গুলি আমরা যত্ন সহকারে আমরা চেষ্টা করব যাতে আপনাদের কিছু একটা উপকার করতে পারি। এই থাকলো আমাদের আজকে এই মূল আলোচনা। Khwani simi Biplabni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর।